¿Es posible dejar de roncar? El ronquido es mucho más que un simple sonido molesto por la noche, puede ser indicio de algún problema de salud. Ocurre cuando hay una obstrucción de forma parcial de las vías respiratorias superiores durante el sueño. Las causas comunes del ronquido incluyen la anatomía de la boca y de los senos paranasales, también una obstrucción nasal causada por alergias, resfriados o alguna desviación del tabique nasal. El exceso de peso aumenta el tejido en la garganta, la posición al dormir, especialmente cuando se duerme boca arriba, el consumo de alcohol. Algunos consejos prácticos son evitar el alcohol, dormir de lado, mantener un peso saludable y si hay alguna obstrucción nasal puedes visitar a un otorrinolaringólogo. Si tú o alguien que conoces ronca, prueba estos consejos y cuéntame cómo te va.